सबसे पहले मेरे सभी दोस्तों को नमस्कार। मेरे YouTube channel में वापस फिर से स्वागत है। फिर से देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बहुत शुक्रिया। आज मैं तुमको, आपको कुछ बहुत खास दिखाऊंगा। हम सीख लेंगे, इसलिए हमारा lesson का आनंद ले। Hiti chu hin teni Hindi pao kong kithip chu hin nin japi hiuvin lang, ka het kham kham kahin tho ahin, Hindi class hi jeh chu khat le ni ga tho angai jin. Kei dinga phachom ding, viewer ho dinga phachom ding ahin. Tunia kihildoh kit diu chu hile, amasa a kihil u ban chu, amasa chun A ki matra ahin, Ang ki matra jong kihil tauvin. Tichun, apoimo deu deu ho, amasapen in hung kihil hil kit u hitin. Tunia kahin hil nom le kahin vetsah nom kit chu hile, Hindi isim u teng le, da toh da khu, achaina langa pan ahile, R sound a kisim ahin, R sound a pronounce kibol ahin chule, ijih teng le vang chun, ama da mama kijih ahin, a sound chi ahin, spelling ho abol teng. Kasei dingin chiteni hi ahin, da. Chiteni hi, chiteni hi ihet them lou diu tahsan umin, hijeh chun, akisut tho teng le chun, tia pang thotho ding ahin, kasei dinga example khat kahin pe nom in. Chi da hin, chi da hin, ta tha da, da hin. Kasei dingin chi hi sa, chi sarak, chi sarak tai. English a ipi ham road, lampi hi main road. Chi sarak hin, chi da chu ahivanga chu R sound a chi ahin, pronunciation chu sarak, sa, avanga chu spelling bol teng le chun da, da kiti thotho ding. Sa, da, ka, sarak. Hindi hi, hitia chu ho jaona sese hi. Pura abona, achaina langa um tahtah. Gasei dingin, kapara. Gasei dingin chi. Kapara hi cloth von ahin, pon ati dam von jong ti thei ahin, cloth von, pon. Kapara hi, cha jong achaina pang in. Dai, vang, R sound a, R sound a, chi kit. Ka pa da, a ka, kapara. Hiti chu ahin. Hinla, abul langa, abul langa, chi hi apan kit na hile, da mama chi kit ahin, gasei dingin, gave kit leu hen. Dal. Dal hi, da a ka la dal. Ral kiti kit thei lou ahin. Abul langa pan tah jeh a chu. Dal kiti kit ahin. Chuchu gahet them diu kadeisah in. Chuchu confuse lou diu tan. Kisut tho hen lang, isim tho diu le hoitah a imat doh diu hin, hoitah tah kisim doh thei diu hin. Adih chet pa chu kisei doh thei diu hi ti chu kahin hesah kit in, abanin, chipa hi gave kit le example khat. Example khat kahin pe nom kit in. Ipi kipe dam. Bari. Ba, daha, Bari ikar. Ba daha, bari ikar. Ikar hin, hiche hi English a ipi tin ham. Enhance, ENHANCE, enhance ahin. Enhance chu increase, toh thakhat khat ahin. Enhance. Tam ti dam, atam. Tamsah ti dam. Pung ti dam, pung. Apung e. Akhat chong hi ba daha ikar hi vanga hi isim teng le chun, spelling bol lou teng le chun, a words pa isei teng le. Bari kiti kit hin, bari. Ahivanga chu, hiche jong kisei ma banga, abul langa pan ahile, da sound mama chi ding ahin. Example adang ho jong kahin pe kit ding ahin, na veu hitin. Tachu iga het them diuva kahin sutlha ahin. Imat toh diu, ihet them diu kakinem in. Adih dih a hichepa hi, hichepa hi. Words atamjo a iha jauvin. Hiche sanga hin, daha sanga, hichepa da pa hi. Hindi veleu chun, Hindi thucheng kisun ho, words ho, kho tamjo chu hi. Jao ahi ni jeh chu. Apoimo dihset e, kahin ti nom in. Example chu ga ve kit u hitin. Pear. Adih tah chu le ama hi English a kisun doh ding tale. A spelling. P. P E D, ped. PED, ped ahin. Ahinla, Hindi a kisun teng le chun pear kiti kit ahin. Pear chu, hesau hin, pear chu tree. Thingphung. Ahin, hiche angka matra hi koi hai ji lou tu ahi. Hiche koi teitei tu ahin. Da ahi angka matra. Hiche hi mulberry. Ha, da, ba, da, ikar. Mulberry kiti kit in. Rice, kino, gangchal a, tina ahin. Abana hin, makari, ma ka da ikar, makari. Spider, eiho pao a, maimom ti dam, mom ti dam. Kho pon hai chi le. Hiti chu hin example dang kan. Hilai a example hi kan pe kit in, achaina dingin. Ladka, ladka, ladki, hesoh kei diu hin. La, da, ka, akar, ladka. Avanga, ladka kiti thei lou hin, D hi avanga ladka kiti, A la chi hin, hia chu, ladka. Ladka, boy, pasal hin, ladki, ladka, hesoh kei diu hin. Abanin pagari, pa ga, da, bari ikar. Turban, lukop, lutom kho hi dil ho kho ilu a, ikikop ji ho, ikikoi ji ho kho, lukop pagari kiti in. Abana, batna. Chu hi, barna kiti ding ahin, batna, barna. Increase, tam, pung, atam, pung jep tina ahin batna. Chule hiche jong ga ve leu hen. Ba pan no, chu, da pan no. Barai. Hiche hi Adih tah chu badai kiti di dol ahin. English a kile doh le D hi din, avang a, chule spelling bol teng D sound te ho tho den, da, da, den, ba, da, a, kal, e, kiti din. Hinla, a word sei sei teng la, barai, barai, kiti din. I hethem tah diu tahsan umin, ti chu hin ga ve kit uvin, chomkhat. Maban lang le, adang dang, hetlou a kho hung khel kit nalai diu ahin. Hindi lunglut ho ding le, ahung khanglen ho ding, chapang ho dinga phatchomna hi teitei na dinga, pan hin kila ahin, hiche blackboard jong hi, ka ki order in, ka kichoh ahin, ijat man ham khat ahin. Chule chalk ho ahin, chalk jong hi a color jat jat ka choh ahin. Hiti chun in support jing uvin lang viewer ho in. Share bol ni thei thei bol u hitin, khat le ni in phatchompi teitei na diu va hi. Ken jong pan kahin lah jing ding ahin. Hethem lou ma le comment section langa jong in dong jiuvin lang. Chulai chu kahethem thei poi tiu le. Ta chu kiseitopi jing diu ahin. Aban lang le, chu sanga thupi diu diu, tampi hung khel nalai diu ahin. Athupi chu bol dia kilom chu ho hi kahin bol chai teng lou vang chun, pura i hethem diu tai Hindi chu. Chuteng le chun eiho dinga chun nom mong mong jing ding, tan na vah mong mong jing ding. Boi lou hi la. Confidence tah a chu Hindi chu i man thei u tai ti chu kahin sei nom ahin. Hindi pao tho lampang chu hile, apao tho hi eiho iha kithip chu le chun kithem jing ding. Apao tho thei ahin, pao jong nal jin a tho thei got diu chule, asut jong hita hi, i thip got diu, chule spelling bol dan i het got diu. Hindi to English, English to Hindi tang, ajem ho, i kile doh thei uva. I pao jong i kile doh thei uva ta chu. Na vah sel a, boi lou hi la, jang jel a, i che thei diu a chu pan kila ahin. Hijeh chun in support jing uvin lang, nangho support na ka ngaicha jing in. Kei seh seh ma ka bol thei deh pon. Ka channel a hi athah nahi a, subscribe, like, na bol nailou le lungset tah in neihin bolpeh kit uvin lang. Avel a, i kimuto kit kah seuvin, damsel cheh u hitin i umna mun cheh uva Pathen in bonchauvin eiumpi tauhen o, ka kipah e.